Lahira gyud ning mga Bisaya, grabe mo higugma kusog mo pangga. Di basta-basta ang mga talento, proud ko nga Bisaya nga Davaoenyo. Kaya no natanan bagong gisagubang, katawan mo gihapon nga namit kapalaban. Basta Bisaya, di ni basta-basta, dili ni mo undang, dili ni matumba. Sa ginatindugan namong lugar, lingwaheng Bisaya, proud namong ibulgar nga ako Bisaya ug ikaw Bisaya nga kita Bisaya, proud to be Bisaya, bira. Basta Bisaya mga gwapa-gwapo, sa gugma seryoso, madiskarte ka